Mae miloedd o bobl ar hyd a lled o wlad yn chwarae eu rhan drwy roi eu hamser rhydd i hyfforddi, golchi kit, rheoli tîmau, cadeirio pwyllgorau a gwneud yr holl dasgau eraill sy'n ofynnol i wneud i chwaraeon ddigwydd. Felly mae'n hanfodol ein bod ni'n gofalu am wirfoddolwyr chwaraeon y presennol a'r dyfodol. Mae chwaraeon Cymru a hefyd y sector chwaraeon yng Nghymru wedi datblygu cyfres o egwyddorion sy'n datgan beth rydyn ni i gyd eisiau gyflawni gyda gwirfoddoli mewn chwaraeon yng Nghymru. Yr egwyddor gyntaf yw, mae gwirfoddolwyr yn gwybod beth yn union a ddisgwylir ganddyn nhw. Yn lle dweud bod arnyn nhw angen mwy o wirfoddolwyr, rydyn ni eisiau sefydliadau bod yn glir am y rôl maen nhw eisiau bobl ei gwneud. Bydd llunio disgrifiad rôl syml fel bod pobl yn gwybod beth mae rôl yn ei gynnwys a rhoi syniad o'r ymrwyniad amser yn annog pob person i chwarae ei rhan. Yn ail, rydyn ni eisiau sicrhau bod gwirfoddolwyr yn cael eu gwerthfawrogi, eu datblygu a'i cefnogi. Ar ôl i bobl ddod i wirfoddoli, rydyn ni eisiau sicrhau eu bod nhw'n mwynhau'r profiad ac yn teimlo'n hyderus yn eu rôl newydd. Gall dangos i wirfoddolwyr eu bod nhw'n cael eu gwerthfawrogi amrywio o ddiolch yn fawr syml i wobrau chwaraeon Cymru, ac mae'r ddau beth yr un mor bwysig a'i gilydd. Dydy pobl ddim yn disgwyl cael eu gwobrwyo neu cydnabod am chwarae eu rhan. Er hynny, does dim eisiau eu cymryd yn ganiataol. A'r egwyddor olaf yw gwneud yn siŵr bod y manteision i'r ddwy ochr o wirfoddoli mewn chwaraeon yn glir i bawb. Mae'n bir debyg bod clybiau chwaraeon yn tan-werthfawrogi'r hyn maen nhw'n ei gynnig i wirfoddolwyr. Mae pobl sy'n gwirfoddoli mewn chwaraeon yn datblygu sgiliau fel cyfarthrebu, gwneud penderfyniadau a chynllunio ac mae rhain i gyd yn bwysig yn y gweithle. Hefyd, mae posib cyfarfod llawer o wahanol bobl drwy wirfoddoli a chreu cyfeillgarwch a pherthnasoedd proffesiynol. Er bod y cystadleuwyr yn amlwg iawn mewn digwyddiadau fel gemau'r gymanwlad, y gemau Olympaidd a'r gemau Paralympaidd, mae'n hawdd anghofio na fyddai dim un o'r digwyddiadau yma'n cael eu cynnal heb y fyddin o wirfoddolwyr a swyddogion i'w cefnogi nhw. Mae beirniaid a dyfarnwyr rhyngwladol wedi dechrau yn rhywle, bob un, ac mae'n bir debyg mae yn eu clwb chwaraeon lleol oedd hynny. Os oes posib i ni ddod ar egwyddorion yma'n fyw, pan fyddwn ni'n gofyn i bob person chwarae ei rhan a rhoi o'i amser i wirfoddoli mewn chwaraeon, gobeithio bydd yn glir sut bydd yn elwa o wneud hynny.